To hey guys, pini ke adap aphrangsi video kebonai dei, lasi asap unang nanglitum pini ke asap kecheng pon a morning vlog laso alam. Bang ke ladak aso important alam do nang than than ponji pu laso aso vlog system si bonai detlo pini ke. Kaprek a video bonai detlo dam bo video si nangthan pini ke. Nangthan ponpo lasi kechengsi abang abang ke main ke YouTube alam he dei. Non controversy suli vai laso alam aputhak itum chethan pon chingjoi ponsi nang he. Mane jo non ason thakthak, mane itum pupo la, big YouTuber ba he dei, big YouTuber mane kopilo. Oh hai mane la subscriber million million do ta, million million yo, mane subscribe kedo ta aphan si la big YouTuber, subscribe big YouTube. Kopusi big YouTuber pu la tan ko kiri ra kethenei YouTuber atum mane keplangnei pu la. Seta mehenot ke sob ta eke si kuri, kopuson masi mehenot kuri mara atum seta video kebonai karne content isivet lo kiri nai, ako itum seta content isivet lo kiri nai je lahai lok lo seta halatum abang ke mane kismot akeme lo je, halatum abang ke mane content mesen mesen lo, halatum quality mesen lo, halatum aphrang damji lo lasi big YouTuber pu la. Seta ladak big YouTuber pu seta audience jo non example alam lo, non ke din laso alam si keklang lang je, pini hadi mane inut YouTuber mane maximum 3 lakh ne 4 lakh ne laso subscriber do anke inut blogger do hala ke mane 18 million ne ko-an do hala an kechetong dam kedamtang ho. Kechetong dam damlo nanglitum ta theklonglo bon, non famous lahai Manoj Dey lahai atum, Technical Yogi lahai atum hedi, lahai atum pensi non si anisi polom video upload ta lasi ta upload nai karne si upload na main topic abang ke lahelo je. Hala mane 850 kilometer na bike kevek ponsi laso blogger aphan kechetong dam kedam. Kadokave ta chini hur tahai lo hala ke famous blogger pinak apot. Lasi kechetong dam kedam lo tang hala anta kechetong dam, direct avoid kuri der, direct chetong thepin, chetong thekthe pusi puta brand promotion kuri re. Henten mane kopi pen chinine detlo labang ke anke an ke lo kedam pen ini dam nak lo seta. La-an alang YouTuber pen, YouTube kethe pu la tong alang pini, kopulo, attitude chepaklang mane ghamandi pu system damji lo. Seta la-an komatsi la-an YouTuber atum kapathe. Audience atum mati, audience public atum si alang aphan kapathe, public atum la ave te alang kopilo YouTube along alang pusi vangpo. Example alam lo non ne video nangtum langle pute nangtum, audience atum langle pute ne YouTube kopusi, nangtum nangchinipo ne aphan ne YouTuber inut. Laso alam aputhak lo la je. Alang aphan ta public atum si, alang aphan ta kapaphlanglo, alang aphan ta public atum si poisa kipilo, kipi hisap lo, mane kipi mane kopulo, isi a video watch kuri re lote kopusi poisa ke komaipo pusi ad kevangpo laso alam lo seta. Monit atum pen ke lason kali. Alang aphan, alang YouTube along vangtungte puson de alangtum, fame ave monit pen public pen chetongtungte ta pe, YouTube along vangve den aphrang man si pe, YouTube iri bup nangpo alang. Kochongoi si kevang nang YouTube along. Laso alam lo main topic abang ke lo nanglitum seta mo aphi YouTube akethe kethe pu seta nanglitum monit atum nangchetong kevang pu seta nangli mane subscriber atum vang pu seta hedi. Lasi respect pen ne chingki nangji chethan nangji main ke respect helo nanglitum, itum aphan. Example alam lo itum a video YouTube, itum YouTube video selam lo dei. YouTube video selam pen ilitum, ili subscriber inut bak vangpo, nangchetong vang pen ili, kopulo, chetong vang pen ili chetong unde chingkidun, chingkidun chethan unde pulote kopulo. Anke latum ke ili aphan ke akaheno si nangmathapo. Oh, la-an subscriber dokok karne si ane chepathe. Ili public si kebonai chot a subscriber pinak si alang ke la-an ane chepathe. Ili kelang chot pensi alang ta non pini lake la-an kele do. Laso alam si nanglitum aso discuss mane aso, explain a system lasi nanglitum jiman akethe monit chehok tame YouTube along ke kadokave ta isi barabor angse sob ta mehenot kuri si YouTube along la-an kele lo, neli seta la-an nangkele lo. Lasi sob ta struggle kuri angse lo. Lasi la-an le nangthan puji aputhak. Dei guys, nangthan pachini lo, neli nangtum explain nangkuri lo je monit ke kita ta, kethe aso lahai chematha nangne. Lasi la-an le kangton lo. Channel nang kimi lang pute nangtum subscribe noi, bell icon press kuri noi. An pini a video ke kangton lo, lasi like kuri lang te kuri noi. Dei, pini ke la-an le nangthan thang alam ta than mo avelo. An le nangthan ne gyan ke dei. Lasi thank you so much ne video kelang atum an kardom kave Karbi arat do-an atum aphan dei.